Beri terima kasih ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari 4 29 hari bulan 4 begulai enggau aku, Stephanie Jeffrey. Perintah Menua Sarawak ngambil pemutus ngelanjar ke timpuh nutup palan pelajar bebaruh Opis Menteri Pelajar KPM ngau semua kategori palan pelajar luar IPS hari 4 nyentuk ke 10 hari bulan 5 tu. Sebedau tu, semua sekolah ba zon mirah COVID-19 di Sarawak dipinta tutup sepengelama 2 minggu berengkah hari 20 hari bulan 4 tu tadi. Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Menua JPBN bak penerang ia madah semina nembiak bak Form 6 di Benuang Persa Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM semester 3 gantian aja dikemendar ke datai nyentuk ke ngagai 27 hari bulan 5. Kemari, Sarawak ngerikod 416 kes baru COVID-19 ngujung ke penyampau selampur kes tu nambah ngagai 29,377 itik kes. 6 kes pemati ke baru direkod ke ngujung ke kes pemati nambah ngagai 171 ikut orang. Bak penerang kesama, Opis Pengerai Negeri Sarawak udah madah dua itik kluster baru, ianya kluster Ulu Strass di Meradong ngau kluster Melugu di Sri Aman. Kelimpah harinya, atur mindah bertagang ti diterit PKPD udah dipejalai bak kandang endur projek ngagak hidroelektrik Baleh di Kapit berengkah 26 hari bulan 4 nyentuk ke 23 hari bulan 5. Timpuh PKPD bak tiga buah rumah panjai di Serikai, ianya ari Rumah Japam, Rumah Johnson, Rumah Junis udah dilanjar hari 27 hari bulan 4 nyentuk ke 10 hari bulan 5, lalu timpuh PKPD di Rumah Bajak bak Pelilih Julau udah dilanjar berengkah 28 hari bulan 4 nyentuk 8 hari bulan 5. Perintah Menua bersetuju beri bantu khas Aidil Fitri ngau Gawai RM500 ngagai semua grade pengerja pengawal Perintah Menua Sarawak. Upis Kepala Menteri ba penerang berita madah ke bantu khasnya dekat dibayar bulan 5 ianya maya ke Hari Raya ngau Gawai tidak datai. Nitih ke penerangnya, bantu tu diberi dikena ngenang jasa ngau pengawal ti dikerja bala pengerja pengawal perintah menua ti berjalai ke tanggung pengawal sida meri servis ngagai rakyat kelebih lagi ngagai menua tu ngau menua Malaysia bertimpuh ti betapi ngau pemar ke diatu. Perintah menua megang ngarap ke bantu khas tu ulih ngelempung ke tating belanja bala pengerja pengawal perintah menua kelimpah nyadi insentif ngagai sida ngambil ke terus gawak ngau angkun serta ngembuan dedikasi. Sarawak ngena polisi kabotaj dikena nyaga company kapal di menua tu hari ti bersemekia ngau kapal menua luar. Sapit Kepala Menteri kemega Menteri Infrastruktur ngau Penyangkai Kapal Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing tajak pihak minta industri kapal di Sarawak menetap ke charge barang ti tinggi ngagai rakyat. Ko ia ngena polisi tu perintah dekat nyaga company kapal ngau company mega patut berjalai ke pengawal ngau cara endak berciping ngambil endak natiang penghidup rakyat. Ia maksud ke perkara tu ba penerang berita berindi hari ternerima tanya berkaul ngau polisi kabotaj di Sarawak ari bala orang dagang tau ke betikas antarabangsa. Polisi kabotajnya undang-undang ti nyaga company kapal benua tu di Malaysia tinda meri pemendar ngagai kapal ari menua bukai ngatur operasi bak kandang tasik domestik. Kelimparinya Tan Sri Dato' Amar Dr. James kemari udah ngabas ngagai lembaga pelabuhan Kuching KPA merati ke pengawal ngemanah ke baru penanggul sistem komputer bak penyangkai kapalnya. Ia bisi pengarap kara tu ulih diputar lalu madah ke tu endak tahu nyadi ke kebuah company kapal niki ke ungkus ngagai bala pemeli. Gerempung Pemansang Kayu Ramuk Sarawak Pusaka ba pengawal ngemansang ke kandang endur di Tanjung Manis sepengelama 31 tahun udah mai pemansang gagai kandang endurnya nyengkaum di Serikai Ngau Sibu. Penolong Menteri Pengatur Kandang Mengeri Pentadbiran Tanah Ngau Rampa Menua Datuk Len Talif Saleh madah tu hasil ari kaul ekonomi ari Pusaka Ngau company ia ti udah meri peluang pengawal ngagai orang di menuanya ngau orang ke diau bersama ngau endurnya. Datuk Len Talif Salleh ke mega Kaban Kaunsil Nengeri ADUN Kuala Rajang madah taja betapi enggau pemar maya ekonomi ke enda manah ba taun 1997, pusaka agi ulih ngadaka peluang gawa ngagai orang di menua tu. Kita memohon semua warga bukan saja di Tanjung Manis tapi di semua Lembah Rajang juga memberi sokongan padu kepada pusaka dan agensi-agensi kerajaan dan juga anak-anak syarikatnya supaya dan sama-sama kita memberi khidmat bakti untuk kepentingan semua pihak. Iya mansutka pekara tu ngagai pengarang berita udah ti nerima cek ari General Manager Pusaka Haji Hashim Bojet ngarika kaban Komiti Pengurusan Pusaka di Kuching. Pemeri mata duit ke bulih RM113,700 nya nyadika tanggung pengawa rama ngagai orang ke enda bidik lansik ba Kampung Rajang, Jurijeh, Belawai enggau kampung bukai ba kandang endur Tanjung Manis beserimbai enggau nyambut bulan Ramadan Al-Mubarak kenyau 20 taun ke udah. Bisi 1,137 iku orang ba menua nya nyengkaum orang tuai, orang timpang pendiau, OKU, indai tunggal, balu, anak patu balu, saudara baru sereta orang ke kurang penatai pemisi nerima bantu nya. Penyampau tu mega nyengkaum pemeri ngagai rumah panjai ba Tanjung Manis ke bisi 466 pintu dikena nyambut Hari Gawai ila. Projek nyeruri 21 pintu rumah panjai Brayan di Rantau Rusa Julau ke ngena ungkus RM200,000 benung chakah di pejalai. Projek nya ari agih belanja Projek Ubah Menua Pesisir RTP Dun Meluan taun 2021. Kaban Kaunsil Negeri ADUN Meluan, Roland Duat Jubin madahka perengka guna sida di kandang endur Meluan seruran dikemerat ari segi ekonomi enggau sosial. Ku iya tu dikena ngangkatka tikas pengidup mensia mayuh di kandang endur nya. Iya mansutka pekara tu lebuh ti dirandau pengarang berita RTM. Kelimpah ari nya iya mega udah nyuaka bantu RM21,000 ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Kampung JKKK Rumah Panjai Brayan dikena bejalaika aktiviti ninting taun. Iya mega ngansak orang ke diau ba kandang endur Meluan ngerejister diri nerima tuchuk vaksin Covid 19 sereta sama begempung nagang pengekai Covid 19. Dua iku orang ke bempu kedai ubat di Serikai udah ditinggang ukum RM15,000 tiap siku ketegal ti nguji meri suap ngagai dua iku pemesai Sarawak Forestry Corporation, SFC, taun siti tu tadi. Nitihka penerang berita SFC, seduai tu ngaku diri salah ngereja pengawa nya antara pukul 10 ngagai 11 pagi kena 23 rebulan 7 taun siti tu tadi ba sebengkah kedai makai. Seduai nguji meri suap RM30,000 ngagai pemesai SFC ngambi enda bejalaika ukum ngagai seduai ketegal ngembuan rengka jelu enggau chara belalai ba baruh Seksyen 29 Ordinan Perlindungan Hidupan Liar 1998. Seduai sama mayar ukum nya. Kelimpah ari nya ba kes ke bukai, dua iku peranak menua Indonesia diletak ukum jil 21 bulan enggau ukum mata duit RM146,000 ari Kot Seksyen Miri hari Dua tu tadi udah ti ngaku ngembuan jelu siga mayuh bansa enggau chara belalai. Kena 20 hari bulan 4 tu tadi, Pemesai Penerit Adat SFC ngetanka tiga iku lelaki Indonesia ba jalai pesisir enda jauh ari kandang endur Bakam udah ti dipelaba memproses 68 iku jelu siga mayuh bengkah bansa enggau nadai lisin. Dua ari sida nya didawa ba baruh Seksyen 29 Briket 2 enggau 37 Briket 2 Briket C Ordinan Perlindungan Hidupan Liar 1998 lalu siku agi dibai ngagai Opis Imigresen ngambika ditasat. Pengereja pengawa ba Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM patut nyadi chunto ngagai mensia mayuh ngambi nitihka jalai pengidup bepengerai enggau enda nginsap. Pemesai Pengerai Bagi Menua Limbang Doktor Noliza Jusoh madahka tu ulih meransang mensia mayuh ba kimpin ti dipejalaika KKM kelebih agi kimpin ngetu nginsap ti dipejalaika opis menteri nya kelimpah ke pengerai diri empu. Kita juga menumpukan kepada kaki tangan kesihatan itu sendiri. Jadi itu adalah penting yang mana bila mereka sendiri dapat berhenti meningkatkan lagi keyakinan orang luar yang tentang kejayaan hemat berhenti merokok ini. Dr. Norliza mansutka pekara tu ngagai pengarang berita udah ti bejadi licha badu nginsap beserimbai enggau kimpin nafas baru bermula Ramadan enggau nyambut Hari Pengerai Sedunya tikas Bagi Menua Limbang ba Opis Pengerai Bagi Menua Limbang. Penulung Pemesai Perubat Sylvester Ethel Lucas madahka iya ngetu nginsap kenyau 3 taun ke udah lalu madahka diatu pengerai iya udah majak manah. Disebabkan kesihatan merosot, saya berhenti merokok dan kalau kita berhenti, kita boleh simpan duit yang kita beli rokok tu untuk simpanan dan beli barang lain lah. Dari segi perubahan, seminggu selepas memang lemah lah. Tenaga memang tidak. Tapi cuba jogging, jalan kaki, lepas tu berlari, berlari, berlari. Syukurlah, Alhamdulillah boleh juga. Ba Gerard Pengiran Frederick 21 taun madahka diri udah ngetu nginsap kenyau setaun ke udah. Ko Gerard pengingin ti deka ngetu nginsap berindik ari deka nyaga pengerai diri empu laban ngasai ke umur diri ke agi biak. Udah. Mendorong saya makin buat saya tidak kuat merokok sebab stamina makin kurang. Kalau macam bersukan, main badminton, stamina tu nampak kurang lah sebab kok kerap merokok. Kok sudah berhenti selama 1 tahun 6 bulan lah. Berhenti merokok. Kimpin nafas baru bermula Ramadan tidak tu nintiang tahunnya digagak berserimbai dengan bulan Ramadan ti ulih merik peluang keengkeman ngagai mensia mayuh ke lebih agi orang Islam ngambil ke ngetu insap. Berita tadi ngujung ke Iban kita ke pagi tu ingat kita bedau menang nyak lai bergempung kita ngelaban pengekai penyakit COVID-19. Ngau tu aku Stephanie Jeffrey madah ke diri ngupuk dulu.